Wéi mer grad gesinn hunn, geet Esch 22 gläich lass. Ween awer gutt oppasst, gesäit an de Stroossen, dass d'Kulturjoer schonn ugefaang huet. Den TICE huet nämlech e puer Busser, déi elo mat engem ganz neien Design duerch de Süde fueren. Mär hunn den Alain Welter beim TICE getraff, wou déi nei Busser och virgestallt goufen. A Kollaboratioun mat Esch 22 gouf een neien Design fir TICE-Bussen entworf. Déi kann een zënter dem 18 Januar op de Stroosse gesinn. Mir ware bei der Presentatioun vun dem Resultat dobäi. D'Busser sinn dem Kënschtler Alain Welter gutt gelongen. Wéi ass et zur Kollaboratioun mat Esch 2022 komm? Ma am Fong sinn si op mech duerkomm mam Projet. Ech mengen, well ech och d'lescht Joer schonn eben Killtierm zu Déifferdeng gemoolt hunn, hu se deementspriechend mengen ech och eng gutt Idee fonnt, dann mat mir zesummenzeschaffen, well se eben schonn mengen ech eng gewëssen Sécherheet haten, datt ech den Sujet Minett och gutt iergendwéi representéiere kann. Voilà, ech mengen dat war esou e bëssen d'Ausgangsidee vun der Kollaboratioun. Wat war dann Är Inspiratioun elo fir den Design vun de Busser, déi elo hei ausgestallt sinn? Well Esch 2024 jo iwwerhaapt am Minett stattfënnt, war et eng logesch Konsequenz, datt de Sujet vum Bus eben och Minett ass. Voilà, an dunn hunn ech eben mat verschiddene Charakteristiken aus dem Minett gespillt, e bësse meng eegen Personnagen derbäi illustréiert an voilà, esou ass eben en Zesummenspill komm vun eben Deeler aus dem Minett an mengem eegenen Univers an voilà, ech denken, datt dat eng cool Zesummespill ass, voilà. War dat eng technesch Erausfuerderung fir elo déi Busser speziell ze molen? Jo, an sech schonn, well ech sinn bei déi lescht Joren halt gewinnt méi op Maueren ze molen an fir mech war et schonn eng Herausforderung e ganze Projet eben um Computer ze zeechnen. wou ech bëssen rëm gebraucht hunn fir do iwwerhaapt eran ze kommen an well den Projet eben esou grouss ass, also et ass zwar een Design, mee et si riseg riseg Fichieren déi een do muss uleeën, dat war schonn net ëmmer alles esou easy, also mäin Computer huet mengen scheinst méi de Mise gebaut wéi ech, war schonn en Challenge, mee et ass elo cool eben ze gesinn, also et ass fir mech déi éischt Kéier wou eben e Konschtwierk vu mir duerch d'Géigend fiert an net iergendwéi op enger Plaz ze gesinn ass. Voilà. Wéi ass d'Zukunft? Wäerten nach weider Kollaboratioune mat Esch 2022 oder mat verschiddene Saachen aus dem Minett sinn? Jo, also Well ech hunn elo mat, also Bofferding ass och nach e Partner vun Esch 2022. Fir si hunn ech och elo eng ganz Campagne gemaach, déi kënnt elo am Februar awer eréischt eraus. Dann ass nach eng Expo vum Cercle Artistique, déi och ënnert dem Kader vun Esch 2022 stattfënnt, wou ech mat 6 anere Kënschtler ausstellen, an Duo awer mam Jean-Marie Biwer zesummen. An da sinn ech elo nach Enn Februar a Serbien zu Novi Sad. déi och hir Kulturhaaptstad hunn. A voilà, do wäert ech och e Projet mat hinnen zesummen ausschaffen. Voilà, dat heescht, et kënnt nach genuch no.